Press meet khaina kwlaima karon khe bwskang thangnai 12 tarigo Bidhan Sabha Odhibeshano chini Sir Ranjit Greater Tipraland ba Tipraland twiwi kok swngmani tei je a kokno jebabe chini Minister Shukla Charan Noatia jebabe kok saka abono chwng naslemung janogo a kok samano. Aboni bagwi chwng tini oro press meet khaio. Tamo hwnkhe bo niji Greater Tipraland, Tipraland sanya hwnkhe bui je sannai tabuk Tipra Mothani 13 jon MLA Bidhan Sabha o je Tipraland ba Greater Tipraland ni bagwi je chini chirikhok tongmani. A jaga bo busu hai khe kebengma gwi chwng tini Ramchandra Ghat Block Committee, Tipra Motha, YTF, tei chini district, Khowai district ni tongo member, chwng twi tini Baijal amchaio kaisa press meet khaio. Hwnkhe chwng bono sana muchungo, bo niji Tipraland hwnwi 2016-17 o sara Tripura gurio, guriwi chini Khowai amchai rogo bo Tipraland map twiwi bazar bazar o tini Tipraland nango, Tiprasa ni thangnani mo sara chwng kunu banjina kwrwi hwnwi tini bo sai thamani. Bo nijiswo aswk khe prochar khaiwi o Tripura haste o tini bo nijiswo ekjon assembly Pabitra Bidhan Sabha o chini Sir Ranjit je chwng Greater Tipraland ba Tipraland nango hwnwi samano bo aro jebabe a kokno kasui samani chwng abono selengmung janago je bono tei kaisa kok sana muchungo bo jodino Tiprasa dopha ni bagwi hamkrai ba o dopha ni bagwi uansugo hwnkhe bo tini a kok sagla khamu. Hwnkhe bono ang tei kaisa sana muchungo borok tam saka ba hatai kotoro chini Tiprasa rok 2017 o 11 din thuya machaya watwi pamtwi saimankha yongkha rok thampui rok warjagwi aro je tini chini borok rok andolon khaimani Tipraland ni bagwi. Tini chini borok rok Tiprasa rokno lengta bo khairikha bo. A lengta khairiwi tini thanai 5 bosoro IPFT BJP sorkar phaimani ulo pas at jon MLA tongwi se tini Tiprasa ni bagwi kaisa phano samung kaham khaimiya. Tipraland to bad se o Tiprasa ni je manthai sokrai tongmani se borok kaisa phano twimiya. Tini Shukla Charan Noatia nwng khoroksa IPFT ni 2023 o GDO tini minister manwi nwng o dophani samung tam khainai. Nwng tei kaisa chwng nono challenge rio, Ramchandra Ghat hoite nwng sahos tongkhai Ramchandra Ghat o tuaisa meeting khaipaidi. Chwng nono nainai, dophani dalal, nini proti chwng nono nainai, nwng bwtwi khe o Ramchandra Ghat o tuaisa happai man. Bwswkang Ramchandra Ghat o 8 tarikho bo khogwi happaio. Chwng a dino bubagrani program Khumulwngo tongmani sujugo tepsa khe phaiwi bo Poddobil Kanchan Prabha Devi holo bini agini kwchamrok borok rok baino bo tini a dino meeting khai thango. Abo se bo aro sao CPM bai Tipra Motha yakarwi bini party o phaio. Bo phunuk da mano Tipra Mothani khoroksa je bini a meeting o thangkha, phunuk da mano abo jotono false thokai, tei tamo khe bo borokno bibranto khaina nai tongo o Tipra hasteni tabuk phano Tipraland ba Greater Tiprano hamjagwi tabuk baksa IPFT khai tongnai takhuk rokno chwng swngna muchungo, norok swngdi. Chini Minister Shukla Charan Noatia no agi tam sa, tini tam sa. Bui sanma se bo tini kasu, busu hai khe. Kumni dophani borok se nini Tipraland, Greater Tipraland maya hini saya ko, bo nijiswo oro sai tongo. Tei kaisa bo tam hin, chini sir no norok Motha phaimani 2 bosor se wngo, ang khe 14 bosor Tipra dophani bagwi samung kha. 14 bosor samung khaitani bini kaisa samung phano se dophani kwrwi kho, nubo nukjakya norok naibo naimano bini samung tam khaikha dophani bagwi, tamo bo sudu bektigotoni bagwi samung khaio. Bo tini bo IPFT bo bwswk bo tong saimiya, kwbangma jaga bo tini BJP ni twi se samung tang tongo. Hwnkhe chwng mwtwi hai neta rokno chwng bwkha bai kha bai Ramchandra Ghat hoite bono chwng bono bini a comments no condemn khaio. Tei kaisa tamo chini dophani samung tangnai chini Sir Bijoy Rangkhol song tini 80 above dophani samung se bo prai 60 above 60 khai tongkha. Kintu borok dophani tak bo dophano yakarwi kunu dophani baide samung haya. Kok se se ko. Shukla Charan Noatia nwng sadharanto 14 bosor IPFT khaima bai se nwng tini aswk proud. Abar dophani samung kaisa phano khaimaya kho. Sahos tongkhe phaidi Ramchandra Ghat nainai nono chwng. Tei kaisa nongni thani ang tini o press meet ni request khainai ma muchungo chini joto Tiprasa dophani takbo IPFT khai tongnai rok norok swngmung nong thani chwng swngmung jodi norok bo Tipraland nangmung khe tini IPFT BJP sorkar thanai 5 bosor laikha salsa phano kok sajakya. Takbo nongni IPFT ni khoroksa minister tongo, bo niji takbo Tiprasa ni bagwi kunu thaisa phano Tipraland ni bagwi kok tai saya. Hingke bo tekhe sao mane Tipraland nangya, Greater Tipraland nangya. Tam jagai CPM rok 25 bosor sorkar chawi bokno norna bagwi se IPFT rok mane Tipraland sano hwnwi. Tini CPM rok paithangkha hwnkhe tini te Tipraland nangya hwnwi tini bo a je kok samani aboni bo jobab ma rinai. Bo o Tipra 14 lakh Tiprasano je thokimani, je dukarimani aboni phol bo bwswkango mannai. Chwng abono koyo joto amchaini IPFT khai tongnai rok takhuk song norok swngdi bono proshno khaidi, Sukla Charanno nukkhai khaidi, bo tangwi tini Greater Tipraland ba Tipraland sanmani twiwi chini Tipra Mothani je MLA rok demand no bo tini aro busu hai khe bwsa. Je tei kaisa Map. Do. Tipra, Greater Tipraland ni map kwrwi no wngkhna. Kintu Tipraland ni to map tongo. Sukla Charan Noatia nwng nije sob map khaiwi gurinai dophani bagwi. Nwng a map gwnang no tangwi tini sanmaya. Greater Tipraland ni do map no kwrwi. Greater Tipraland no chini bubagra sai rikha. ADC amchai bade tabukbo 36 ta je kami rok Tiprasa kami khopjakya, abono twino chini Greater Tipraland wngnai hwnwi srai srai khe sai rikha. Hingkhe borok sao BJP sara Greater Tipraland ba Tipraland maya. BJP bade ba hayungo kwbangma Congress ni amalogo kwbangma alada state wngkha ble. Hingkhe Greater Tipraland to bo rinai bole central sorkar, central government si rinai. Bo kintu oro kasui tongo tamo khai chini dopha bono bini je samung ba bini je kok sama chini dopha rok bono chwng maaf khai maya, chwng sara jibon bo maaf khaiya, bino kintu bini mo sama kubui chaya, chwng condemn khaio Ramchandra Ghat Block Committee hoite bini a Bidhan Sabha o je Sir Ranjit kok swngmani twiwi bo je hamya kok bono protibad khai je samano chwng kha bai khubai bono nasleo aswk saino ang ani kok mwthak kha. Chwng borok gwnang minister je samani aphuru bo khe IPFT ni wngwi da sawi tongna na BJP ni wngwi bo hai ma tong? Ani bwkhani mote hwnkhe bo BJP ni wngwi no sao, jehetu prai jaga no chwng bono nukha IPFT ni flag twi yai, BJP ni flag twi aro aro joining program khai tongo sara Tripura guriwi tini. Just su kai bini saka kai IPFT kintu bising kai jotono bo BJP se. Ramchandra Ghat constituency rogo bwswk rok BJP tai IPFT ni borok rok tongkha takswk? Thangnai Bidhan Sabha o to IPFT to 1000 no vote maya, BJP mankha prai 6500. Hingke borok abo sudu general bai mane ST twi ta. Aswk twi borok mano 7500. Ramchandra Ghat 7500 lai kwrwi borok. Abo bo wansa bai se. Sudu Tiprasa hingke only bongni 900 jona se wngano BJP IPFT. Je IPFT ni demand, Tipraland, abo le bwswk twi rogo samung tangjagwi tongna hinwi kha khai. Abo just khukni khuk se. Tamo hwnkhe tini 2018 o chwng jotono pal khai Tripura ni borok rok Tipraland nango hwnwi je noita seat o bwchaui atta jaga bwchakha. Atta jaga jidi kha, jidi ma bising chini duijon minister bo wngkha, IPFT tei wngkha IPFT ni chini Mebar Kumar sir bai chini NC Debbarma. Kintu borok nijoswo duijon borsian neta ba borok sijak nukjak se tini kunu mungsa samung khai malangliya. Tini oro je Sukla Charan je ekjon MLA ba ekjon minister khaiwi IPFT ni mane o dophani samung mungsa tang manglak hinwi ang kha khaio. Ani sinimung khe Rupu Kumar Debbarma, Block Working President RC Ghat.